Vajtswv tsaug. Ntawm no Vajtswv pab koj dim na, Vajtswv tus tub txib coj Vajtswv tuaj tso koj dim mas yog. Koj puas zoo siab os? Koj puas zoo siab os? Muab siab rau ntseeg Vajtswv na. Ib ce puas zoo os, lub plab lub plawv puas dhia os? Vajtswv tsaug. Vajtswv tsaug, thov Vajtswv hlub koj. Thov Vajtswv tus ntsuj plig nrog daim koj nyob. Vajtswv tsaug. Kom koj mus txog qhov twg los koj yuav hais lus muaj kuaj. Thiab ua tsaug Vajtswv, ua tsaug koj pab rau me yau, pab rau tus niag tsev dim lawm leej txiv. Me yau ua tsaug leej txiv, ua tsaug leej txiv. Koj yog ib tug tus qhev uas cev Vajtswv lus. Haleluya. Yexus, haleluya. Koj pub rau me yau ua rau koj. Yexus lub hwj chim yog koj. Haleluya. Haleluya, Yexus. Thov Vajtswv pab thiab thov Vajtswv nrog nraim koj nyob. Haleluya. Haleluya. Tam no koj dim ntawm dab xib teg na, thov Vajtswv pab rau koj, foom koob hmoov rau koj. Zoo siab rau ntawm Vajtswv lawm. Haleluya. Kuv zoo siab. Koj muaj dab tsi zoo siab hais rau ntawm Vajtswv os, Vajtswv tub txib. Kuv zoo siab uas Vajtswv pab tau kuv lawm, kuv yuav ntseeg nws mus kom txog hnub kawg ua tus Tswv rov qab los. Vajtswv tsaug. Tau mus nrog Vajtswv, nrog Vajtswv nyob no rau rau siab ntseeg na mog. Hnub no koj paub tias muaj Vajtswv tiag tiag no na los, hnub no koj mam paub meej no koj thiaj paub ntev thiab os. Kuv paub, kuv paub lawm. Koj puas muaj kev zoo siab qhuas Vajtswv? Kuv muaj kev zoo siab qhuas tus Tswv. Thaum tus dab tawg hauv koj lawm koj hnov lub cev sib los zoo li cas? Kuv lub cev ceev heev tiam sis thaum kuv sawv lawm ua rau kuv lub cev xoob kawg nkaus thiab ua rau kuv zoo siab thiab. Thiab thaum kuv sawv lawm muaj ib lub hwj chim dawb heev los saud los thiab ua rau koj ci kawg li. Thov Vajtswv pab rau koj na. Koj pom nej chim chim, thaum kuv kom Vajtswv muab tus dab ntawd cab no kuv pom cab os. Pom nws los ib tug dub dub tawm mus lawm. Thov Vajtswv pab rau koj thiab. Koj mus no ces koj thov Vajtswv pab rau kuv thiab na. Koj txhob tso Vajtswv tseg na. Vajtswv pab rau koj, hlub koj, thov koj thov Vajtswv pab rau kuv. Koj kuj yuav muaj lub siab kub lug tuaj pe hawm Vajtswv thiab. Thov Vajtswv coj koj txoj hau kev na. Kuv txhos nrau koj thov Vajtswv pab rau kuv, kom kuv txoj kev ntseeg yuav nyob ruaj khov thiab. Kuv coj koj txais yuav Yexus na, koj hais rau kuv qab na. Tswv Yexus, me nyuam ua tsaug, koj tseem hlub kuv, koj hlub kuv tiag tiag, tsis muaj leej twg yuav hlub npaum li koj hlub kuv. Tswv Yexus, kuv ua tsaug, kuv muab kuv lub cev no ua ib qho cev dawb huv, ib lub cev dawb huv, teev tiam koj Vaj Ntsuj Plig, koj los nrog kuv nyob tam sim no, kom kuv muaj lub hwj chim ib yam li koj cov tim tswv ceeb tsheej thiab ib yam koj cov tub txib, kom dab ntxwg nyoog txhob los tau rau hauv kuv lawm. Thov koj pub kev hlub rau kuv, muab txoj kev ncaj ncees rau kuv, kom kuv txawj hlub kuv tsev neeg, kuv txawj hlub Vajtswv cov tub txib, kuv hlub kuv tej me nyuam, kuv hlub kuv tus txiv, kuv hlub kuv tej neej tej tsav, kom kuv txawj muaj kev hlub koj thiab. Tus Tswv, kom txhob ploj hauv kuv mus, txoj kev hlub nrog nraim kuv, Vaj Ntsuj Plig nrog nraim kuv. Kuv ua koj tsaug, kuv tuav koj lub npe. Amees. Thov Tswv pab koj na, haleluya. Ob leej txiv, ua tsaug rau koj txoj kev hlub Tswv Tswv, lub sij hawm no tus niam tsev no, niag raug dab ntxwg nyoog tseem txom tau 11 xyoos, Ua rau nws sab kawg nkaus kuv leej txiv. Kuv hlub thiab tshua nws rau koj, vim koj txoj kev hlub tias peb yuav tsum hlub ib yam li koj hlub. Es leej twg raug mob nkeeg peb yuav tsum mus pab, koj tso koj cov me nyuam dim ntawm dab ntxwg xib teg. Hnub no koj tes hauj lwm koj tau pub rau xib hwb Txoom wb los tso tus me nyuam no dim ntawm dab ntxwg xib teg los cuag koj lawm. Es yog koj me nyuam tiag tiag leej txiv, koj nrog nraim nws nyob, Vaj Ntsuj Plig Dawb Huv los nkag rau tus niam tsev no pub hwj chim rau nws na, kom tus niam tsev no muaj hwj chim ib yam li Vajtswv cov tub txib tub qhais na, kom tus dab ntxwg nyoog no koj tsis txhob los ntxiv lawm na, kom nws muaj lub siab tawv qhawv tuaj pe hawm koj, muab qhuas koj leej txiv. Ua koj tsaug es muab koj tus me nyuam no fij rau koj. Tus Tswv, ua koj tsaug tuav koj lub npe thov, amees. Haleluyas, npuaj tes qhuas Vajtswv, sawv qhuas Vajtswv, haleluyas. Zoo siab na, nej puas zoo siab? Nej puas zoo siab? Vajtswv foom koob hmoov rau koj.